sa nali tum kedas non het jong nali tum kedas tum penangan tum ningduk mate si ningke popre la so thak penangan ningduk cepak lang pon si nali tum defense mate nali tum pan lam hoi idet si tum jur talong so thak ana hob alam bangke hoklo je nili bangke la sodim long bangke nili total ke 130 do ene all total bangke 460 cadres la song bong pen 130 do cadres ke la song bong putak pan bangke jitu nili phan FIR na pidam la pen alang litum ke claim ke dam ke chok chi la pen main point bangke number 1 bangke 2 lakh sa putak pot 2 lakh sa putak long cabinet meeting dolo la so cabinet ke meeting ke do ke September la so cheklu September cheklu lo 12 tarik long alang tum cabinet meeting dolo cabinet meeting long ke parai pon atengke 2 lakhs adim pen ke kedar suman 1 lakh than edji so 1 lakh la support than edji po joini si nili bang oppose dun lo nili ka oppose dun pen ke la so ka oppose pen si nili phana bang ke FIR nang pidam lo allegation nang pa bon lo e nani poisa ke curung dam pu case nang pa bon lo la pen do lo averages do lo apen latum 8 officer amen ke don rikamsa John Tondon be la pen long bitimung bor kiri dundera milik etc dulu da pasila so putak pon ne ke ninje ke lam boy ki pikang tunga bang ke je alang tum ke partang jitu itumhan jitu karbi autonomous council pen nange pi 50,000 akerap penan la so nang kerap nange pi pon kedars tumhan 57 kedars tuma poisa siam along dam si check chulai dam desi poisa chodelo don rekam saba angke ladet pen ke ako second abang ke 20 lakhs nang pilo la so 20 lakhs ene ke 1 crore something nang pilo sitame la song bong ta 20 lakhs ke ni tumhan nang pilo kedars fan chiron pruin noi pu angke lata long dundi anutin kedars ta 1% 1 toka ek noya poisa ta hikita long le lasi ako ne ke pudam tukang tung bang ke je poin ako ekta bang edo ke alap cotang lo ta non ke partang non ke bang jinang ke piye bang ke la bang neat and clean nang pinoi pusi nili ke fight dun la pen post dun lo mad nili phan bang ke dak dok mukalong FIR bang nang pidalo la si la so putak bang ne ke pudami bang ke je alang tumta mesen pen la so FIR bang chu thai dam moi la pen chu thai dam pen si la so ke so bang putak pot bang ke pini nili long wang te baching bai rapsar te ison baka solution bang po Jong si so kes withdraw to that potenang lihin pen PC ding. Nilihin pentame alang tuman ki pine kes do alang number 1 bang kela corruption na puthak lo je hala 50,000 kedars tuma poisa chupi det lo la pen number 2 bang ke 20 lakhs chode lo apen hala tractor amen pen 1000 poisa kirung thap amena personality afan la hai kirung thap la pen documents pipe pulote 1000 poisa pipe pulote documents amukha pilongli pulahaya puthak lo tar mane nilita offense bang ke nilita unte nilita un mane nilita penap de galom bang ke FIR ulta pidampu si corolo media korte tuman dak ke bang panta kado silam dula nani tuma song pen pulote don rikram sa alang li kenal tum han ki japon bang pulu di so ke japon a job si alang li non Karbang Autonomous Council long board chairman sa men ang manlo la so board chairman mandat pen nang tumo ke das tumana ke rab la pusom duluma pini anta velang sikai si mane kote ta ke chudulong ta velang la pen corruption lok pulote kuson si nitum next time pen ke board chairman alang li phana ko ke hokdam thupo la pen la chota kelila hala apisu ta bodnam do dun thulang ante la sona muni tan ke board chairman ki pipon pulote kuson si ili tum ne mang klar dun ponitu song along punoi madu asong long punoi apen hala lotari ke khelata halata a problem do ulang public ke tumban chong thui chobai lata ni tumamen amen pena ni tuhanda na patherak pon lo rada phansi ke patherak pon rada pha poisa chong sib lo non ka muni tumta nana ne kat erlo ke pini anda lotari ke khelata thek dun long le apen CM Sarapanda ke churu kang tung ela pulo je hala ni nili long ke do la pen hala ke long le akeders tum an hala 50,000 ke long le tum an fan bang ke nili hin pen kanghon agency pen pipon jite ba piponang pu pusi nili pen nanga chong duglo la pen kadoga be kedars tum na ke long le tum an phanda palong nang pu
lapen aku la board chairman aputa ka bangke la unte isi big request lo CM Sarpanta chunungri lo je un anke nanglang pipen nanglang cari pen la nang ke japo na dimlong bangke nili tu masapu kisung ta dukok lo lapen ke boy ta dolo lapen halat tangka poisa ta corruption cupidet ke dars tong poisa ta cupidet masih nili tu mahin pen bangke sapu ining dukason si mandet lo lapen anutin ake dars tong ta aning kang samsi dukok lo la si kado kabi board chairman bangke un anke lang cari pen bele ka phanang piponte pusi nili tumbang ke CM phanang ka chong dukang tung lo Pini CM Sarpan su pasong itu ningri dui mathen nang nili tu makai dar sarpan pasong si 50,000 atangka donri kamsa nang met pulo chodet pulo asal so puthang nang li pini CM Sarpan ka chu ningri du ponthim lasi CM Sarpan ka chunungri thui bang ke la pulo je la so putha ka pot bang ke chairman sar jitu donri kamsa alang li kedar sa poisa chupide lo konsil long pen check ponsi ulai ponsi poisa ulai pon desi alang li account long che thap thot lo la sila puthot la hai poisa bang ke chotang poisa bang alang li chairman CM Sarabang aphan ke chunungri kang tung ke kang hone jinsu pen la so poisa bang pachipi du thot je phan bang chairman han asapun ang pu pichet asonte la so bang sinili tumbang ke chong duk thulo CM Sarpan ba ke chunungri thulo la nili tumahin pen banihin pen bang ke je la haya ke das da pini anta ke chulong le ahem ta du kidu kisung ta du pik mane ke jel bosor ke du tum ta du mane ke non da kes ke du bom tum ta du la si kado kawe la hai pen matha dam pen te kisman ke akam ta cheklem long pu ahem ari ta du pu pusi nili tumbang ke CM Sarhane ke chong dukang tung lo plus aku nilihin pen bang ke aku ke request hui bang ke je ke partang chulo sita non la 2 lakh long pot bang ke alang li non 1 lakh ke than de jipu bang ke la ko post do na jone pini nili bang kisung do koklol stamme so kisung a jone sini nangli tuma thengno nili pini klang nang koklo la anvel ka dom